Sapaatip akunnerani arlaqartuni qineqqusaartut malinnaaffigereerlugit kiisami tassa qinersiviup unnuaani maanngaanniit malinnaasussanngorpugut. Unnuup ingerlanerani Inatsisartuni ilaasortanngortussat kikkuunerit tassa paasisussaassavagut tungaanulli piffissivisusinnaammat, unnuk nuannersumik atorlugu maani aallakaatitsivitsinni pulaartoqartarlutalu ingerlassaagut. Pulaartutta imaluunniit aalajangersimasumik pulaartugut tassaapput aamma naliliisartut tikilluaqqussavassi Martha Labansen, Rosannguaq Rossen, Steen Lund aamma Kuupik Kleist, haluukkut. Tamassi tassa peqatiginissarsi qilanaararput. Unnuup ingerlanerani qinersivit assigiinngitsut aamma partiit kateriffii attaveqarfigisarumaarpagut, ilanngutassiaqartarumaarpoq, aamma oqaatigisinnaavara nipilersortartumik nuannarineqarluartumik tusarnaartitsiffigineqartarumaaratta. Ilaa Stine? Yes, ilaana. Tassa Johannes Berthelsen unnuk manna unnuk naallugu nipilersortorisussaagatsigu qilanaarnaqaaq. Juhu! Og så skal vi lige minde de danske lyttere og seere om, at den her valgaften, den sendes på KNR2 på dansk. Den simultantolkes til dansk på KNR TV2. TV-mi isiginnaartut radiomilu malinnaasut tamassi unnummut pissanganarluartumut malinnaalluarisi. Nuummi qinersivik tassa sinerissami qinersivittulli allatulli matuvoq. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen Nuummi qinersivimmiippoq. Nuunu, tassa aniakaappat? Tassa oqaatigisinnaavara aatsaat Frederik Lundbladip tassa qinersinermi aqutsisuusup matuaa. Maanna suli qinersivik inoqarpoq, kisianni Frederik Lundbladiminngaanniit oqaatigineqarpoq matut matupput, kisianni inuerunnissaata tungaanut maani qinersisoqarsinnaavoq. Frederik Lundblad, qinersineq ullormut qanoq ingerlava? Tassa massakkumut kisitsisaatigut naatsorsuutaagallartut imatut aalajangersimaqqissaanngitsut malillugit ajoraluartumik annikinnerupput, kisianni maani Kitaani kisianni Tunumi annertunerullutik. Kisitsisaat taasinnaavigit? Ja, tassa massakkut 6 procent missaanni qinersineq 2014 naleqqiullugu annikinnerupput katillugu kommunitsinni tamaat. Maannakkumut tassa kingullermik arfineq-pingasunut kisitsisoq qanoq isikkoqarpa? Taanna arfineq-pingasunut kisitsisaatiginngilakka ajoraluartumik aamma massakkut suli aatsaat kisinneqassagamik. Kisianni arfineq-marlunut kisitsisaatigaavut imatullu inissisimallutik Nuummi 59 procentiupput, siornatigut 65-iusimalluni. Taamaattumik taanna nikingassutigilaarpaa. Sunamiuna peqqutaasinnaava taamatut kinguariarteqarnerat? Tassa assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaavoq taanna, soorunami uanga maanngaanniit toqqarlugu suna peqqutigisimanaviara oqaatigisinnaanngilara. Kisianni eqqoriaat assigiinngitsuusinnaapput ilaatigut immaqa allakkatigut qinersinerit imaassinnaavoq ikannerusimasut taamaalilluni maani qinersiartut ikiinnerullutik. Taanna assersuutit ilagisinnaavaat, kisianni soorunami assigiinngitsorpassuusinnaapput. Frederik Lundblad, immaqa amerlasuusugut una paaserusussavarput. Qaqugumita kisitsisit paasisinnaasavarput Nuumminngaanneersut? Ja, siullermik soorunami kommunimi qinersineq ukiut kingulliit eqqarsaatigissagaanni taanna qulit qaangilaarnerat piareernikuuvoq. Kisianni massakkut Inatsisartuni qinersinermi qinigassanngortitut ikannerujussuupput. Taamaattumik soorunami naatsorsuutigisinnaavarput immaqa sivisunerulaassasoq. Kisianni oqaatigiuminaatsippara qaqugu naammassissalluta. Oqartoqarmisaarsinnaava unnuap qeqqata missaani immaqa? Neriuppunga innariartuaarumaarlunga. Kisianni oqaatigisinnaanngilara qassinik. So. Frederik Lundblad, suli maaniinngaatiartussaasagunarputit, qujanaq apersorsinnaagakkit. Maanngaanniit timersortarfimmiillu KNR-imut uterpugut Stinakkunnut. Aap, tassa Nuumminngaanniit tusagaqareeratta maanna Sisimiunut ingerlaqqissaagut, suleqaterput Ole Petersen qinersivimmi piareersimavoq. Ole, ulloq qanoq ingerlava? Tassa Sisimiuni qinersineq ullaatungaani nalunaaqutaq qulingiluanut ammarneqarmat inuppaalussuit Taseralimmi najuupput. Taamaniliaas ullaarmannalu taamatut ammarneqarnerani ileqquusutut qinersisartorpassuit takkussuupput. Tassalu qinersineq ullup ingerlanerani soorunami malinnaaffigineqarluarpoq aammalu Taseraluup silataani partiit qineqqusaartitaat taakkua, sullerfii assigiinngitsut tamakkua orninneqarput ullup ingerlanerani. Oqaatigilaassavarput nipi kingusinaalaartoq uani akorngutigilanngualaarakku. Kisianni ullup ingerlanerani maani maluginiarparput qinersitsiviup aqutsisuata Juaannannguaq J. Jensenip maluginiarsimagaa 2014-imut qinersinermut sanilliullugu ukioq manna qinersiartortut ikinnerunerat soorlu assersuutigalugu nalunaaqutaq marlunut 231 ikinnerusimapput tassa 2014-imut sanilliullugu taavalu nalunaaqutaq soorlu arfinermut taakkua ikileriarsimapput imaluunniit apparsimapput 128 ikinnerullutik 2014-imut sanilliullugit. Kisianni arfineq-pingasut qeqqa kisitsisit uagut pissarsiarisagut una matoqqammigami qinersiviup taava kisitsisit kingulliit suli pissarsiarinnginnatsigit kisianni tassa arfineq-pingasut qeqqanut qinersisartut 2556 qinersiartorsimapput tassa 2014-imut sanilliullugu 73-inik ikinnerullutik tassa qinersisartut 64,17 procentpointit arfineq-pingasut qeqqa qinersiartorsimapput 14-imi 66,17 procentpointiullutik. Qasserpiaat arfineq-pingasunut qinersisimanersut immaqa kingusinnerusukkut paasissagunarsivarput. Kisianni tassa ullormut taanna maluginiarneqartoq, sooq 2014-imi sanilliullugu taama ikinnerutiginersut ullumikkut eqqarsaatersuutigineqarmat maani qinersivimmi aqutsisuninngaanniit. Aap. Ole, ukiorpassuarni Sisimiuni borgmesteriusartoq Hermann Berthelsen aamma Inatsisartuni qinigassanngortippoq. Qinersivimmi, qinersiviup eqqaani maluginiarneqartut maluginiagassaava? Tassa ullaarli maaniippoq, immaqa ualingaatsiamut naluara qassit eqqaani qamaniikkunnaarsimanersoq kisianni tassa qineqqusaartut Sisimiuninngaanneersut immaqa tamarmik taama oqarluaannaraanni ulloq naavillugu Taseraluup silataatungaaniipput aamma Hermann Berthelsen takkigani takussaasoq ilagaat ualingaatsiamut suli takkigani takuara tassa tupinnanngitsunik qinersisartunik naapitserusullutik taamatut silataani malinnaarujoorput. Aap, Ole qutsavigaarput. Aatsaannguaq tassa tusarparput Nuummi Sisimiunilu qinersisartut ukiut sisamat matuma siorna sanilliutissagutsigu ikinnerusut suna pissutaasorivisiuk? Kuupik. Tassa qineqqusaarneq malinnaavigalugu ukioq manna soorlu uanga ilimagisimagaluarpara qinersiartortut amerliallassasut kingullermik naleqqiullugu. Kisianni ullup ingerlanerani tusallattaakkat naapertorlugit tamani ikinnerorpasippoq. Taannalu eqqarsarnartupilussuuvoq Ole oqarneratuut tamualluagassaagunarpoq partiit amerlisimanera pissutaanersoq imaluunniit nammineq qineqqusaarnerup ingerlanneqarsimanera inunnik taasiartorusussinnaagaluartunik immaqa tunuarsimaartitsimasoq. Imaluunniit sammineqartut iluarineqarsimanngitsut. Qatsussineq. Tassami taanna, ilaasimasinnaava? Taanna ajornerpaavissoq. Aap. Ja. Paasissavarput Ilulissani aamma ikinnerusimanersut. Pissanganassaaq sinerissami taanna ikiliartuaarneq aamma atuunnersoq. Ajuusaarpoq. Ajuusaarnaraluarpoq. Ilulissanut paasiniaalaarta Linda Jeremiassen. Ilulissani qanormitaava ingerlasimavisi ullumi? Tassa ullumi aatsaannguaq qinersiviup aqutsisua Susie Kortsenip naammasseqqammerpaa, uanilu aamma nassuiaateqassooq ulloq qanoq ingerlasimanersoq. Susie, qanoq ingerlasimavisi? Maani Ilulissani malunnarpoq Ilulissarmiut taasiartorsimasut. 2014-imiit naleqqiullugu nalunaaqutaq 20.00 eqqarsaatigalugu. 2014-imi taasiartorsimapput Ilulissarmiut 2200. Taava ullumikkut nalunaaqutaq 20.00 taasiartorsimasut 2297. Kisianni uani ersarissaalaassuunga, allakkatigut qinersinikut suli uani kisitsisimmi ilaanngimmata ikannerussapput. Aap. Qanormi Ilulissani malunnarpa ulloq qinersivik immikkut ittuunersoq? Malunnarpoq innuttaasut soqutigalugu qinersineq maanga orniguttarsimammat manna. Qanoq? Arlaqarpoq qinersiartoq ingammik ammaanersiornermi inuppassuit qamani utaqqigamik, imanna misinnarluni, tamarmiluunniit inissaqaratik tulleriiaarlutik meeqqat natermut issiasut, qinersiniarlutik ammaaneq utaqqiinnaraat. Aap. Aatsaannguaq tusarparput illoqarfinni marlunni Nuummilu Sisimiunilu ikinnerulaartut. Ilissinnut taamaattoqannginnera qanormitaava nalilersinnaaviuk, sila imaluunniit politikerisi torrak imaluunniit qanoq? Tassa silagittorujuugatta massakkut, taamaallaat nittaaleratta massakkut. Kisianni isumaga malillugu angerlarsimaffinnut napparsimaveqarfinnut orniguttarnerput aamma tassuuna immaqa malunnaataavoq. Qanoq iliortarassi? Ujartuisut ullumikkut qinerserusukkut. Tassa sianersinnaagamik, taava sulisut ilai ornigullutik biiliunneqarlutik angerlarsimaffinnut ornigullutik pittorluttut isigiarsuttut ornillugit allakkatigut qinersinermi ingerlanneqarnikuupput. Aap. Tassa utaqqiinnarnasi inuit ornillugit. Soqutiginnilersissimavasi immaqa taamatut? Suu, aamma pissutaagami illoqarfik pusseqannginnami innarluutilinnut utoqqarnut pusseqannginnami taava kommuni immikkut taamatut iliuuseqarpoq. Aap. Pissanganassaasi Ilulissani qanoq angusisimanerlusi. Ja. Eqqarsaateqarpit, Suusi, qaqugu kisitsisit ilissinnut naammassissanersut? Tassa angorusupparput illoqarfinni anginernik siulliussalluta. Aap. Immaqa kingusinnerpaamik isikkanernut. Hej. Aap. Qilanaarnaq. Ilumut. Kisitsilluarisi. Qujanaq. Ilulissaniit kisitsisit takkuttussat aamma takunissaat qilanaarnat. Taamaappoq. Aamma immaqa kujavartilaarluta illoqarfiit ilaat maanna Aasiaat attaveqarfigeriarutsigu Aqqaluk Brandt Johansen. Ullumi qinersivik Aasianni qanoq ingerlava? Oqaatigisariaqarpoq. Ajunngilluinnarpoq. Ullaaq iterpugut nittaalaannguartoq. Aamma ullut ilaat qulisimagaluarpoq. Immaqalu nuna masannarsingajattarluni kisianni sila eqqarsaatigissagaanni qinersiartunngitsoornissamut patsisissaasimasinnaanngitsoq takuarput. Qinersiviup matunerani qanoq kisitsisit inissisimappat? Immaqa tusakkatsinni allaanerupput maani, aap, maani tassa Aasiaat illoqarfiani qinersisinnaasut 3342-upput. Taavalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut matunerani uani takkussimasut aallaavigalugit kisitsisit 1734 qinersiartorsimapput. Tassalu qinersisinnaasut 74,1 procenti. Taannalu siuliani qinersinermi naleqqiullugu siuariarneruvoq immaqa cirka 2 procent missaani. Tassa Aasianni qinersisimasut immaqa allanut tusakkatsinni uani siuariaateqarpoq. Ullup ingerlanerani qinersiviup eqqaani aamma malinnaasimassuutit, inuit qinersiartortut politikerillu aamma malunnarsimassapput silataani. Inuit qanoq ippat? Soqutiginnilluarlutik qinersiartorput. Aap, taamaappasippoq, soqutiginnilluarpasipput, aamma ukua qineqqusaartut arlallit ullaallu ammarneraninngaanniit kommuni allaffiata eqqaani inunnik naapitsillutik oqaloqateqartaqattaartut malunnarput, taamaattumillu aamma ajorinnangassaarpasinngilaq aamma qineqqusaartut qinersisuminnut attaveqarluarnerat ullut ilaanni takuarput. Tassa ualimut allaat ulloq iteqqunnerani immaqa nalunaaqutaq pingasut missaanni allaat 6,2 procentimik allaat siuariaateqarsimasoq ukiuni siuliini naleqqiullugu takutinneqarpoq. Taamaattumik Aasianni qinersinissamut soqutiginnissimaneq oqartariaqarpugut malunnarpoq. Tassa qinersivik matoqqammerpoq. Qaqugu immaqa naatsorsuutigisinnaassavarput Aasianninngaanniit kisitsisinik tusarnissarput? Tassa maannakkorpiaq takkussimasut soorunami tusarliuteqarpara qassiusut, kisianni allakkatigut qinersisimasut aamma isinneqalerput. Aatsaannguarlu uuma ilanngutassiaq aallartinnginnerani Aasianni qinersititsisuusoq Otto Sandgreen Ortorujummik pisagarput aperimisaarakku immaqa nalunaaqutaq 10 immaqa qaangilaarneraluunniit ilimagikannersinnaanera oqaatigivaa, atagu takujumaarparput. Tassa Aasiannut qujavugut. Qinersiviit assigiinngitsut sisamat tusarfigaagut, ilaat qinersisartut procentimikkut kinguariarput, Aasianni aamma tusarparput siuariartut. Taakku assigiinngissutaasumik aallaaveqarsinnaava, Stine? Tassa imaassinnaavoq Nuup ullumi sila pitsaanngilaq, qiianarpoq. Aammalu siornatigorniit aaqqissuussinnginnerusutut isikkoqarpoq, tassa siornatigut utoqqaat pittorluttullu immikkut aamma kiffartuunneqartarsimapput. Maannakkut bussit, qinersitsinerit bussit angalapput, kisianni immikkut tusarliisoqarnerani uanga paasinninngilanga, aatsaat ualimut paasivakka sunaaffa taakku angalasimasut. Tassa aaqqissuussisarneq, kiffartuussisarneq erseqqissumik aamma peqqutaasimasinnaavoq, kisianni aamma Nuummi Namminersorlutik Oqartussani uanga sulininni aamma maluginiarpara makkua sivikitsumik suliartortartut ilaatigut imaattoq isummersorpallaanngitsut qinersiartornissaminnut, una nunatsinnut qinersineq nunat inuinut tunnganerusutut isigalugu. Taamaattumik ukua avannaatungaaniit amerlareersimaneranut taanna malunnaataavoq. Maannakkut oqallisigineqangaatsiarami uanga nunarput qanoq sumut ingerlariassava. Suut ukua maannakkut killiffitsinninngaanniit 60-imik ingerlaqqiffissatut ingerlaneripput. Taamaattumik taanna nunatsinni najugaqavissutut immikkut soqutiginaateqarluni akerlianik suliartortartunik soqutiginarpallaarani immaqa. Maluginiarsimavissiuk qineqqusaartut aallakaatikkaangatsigit kikkuunerusartut takkuttartut? Tamakkua apeqqutaaqataanerlutik, soorlu isigisakka malillugit partiinut tapersersuisut malunnavissumik ilaasortat takkuttarput. Ukua inuinnarnik oqassalluni nuannerpallaanngikkaluarpoq. Kisianni soqutiginnittut soorlu aamma amerlasoorsuusimanngitsut. Ilissi tamanna maluginiarsimavissiuk? Martha? Aamma ulluinnarni inuuneq eqqarsaatigisariaqarami ila aamma ilaqutariit ullumikkut inooriaasaat qanoq ippa. Angerlarsimaffiup paarinissaa, meeqqat isumaginnissaa tamakku eqqarsaatigigaanni immaqa ilaatigut ajornakusoortarpoq aamma qineqqusaartunut takkulluni malinnaassalluni. Aamma iluartarpoq angerlarsimaffimminngaanniit malinnaaffigalugit. Nammineq ataatsimiittarfimmut, ataatsimiiffiusumut takkutinngikkaluarluni. Aap. Kisianni qanormitaava sunniuteqarpa taakkua partiinik tapersersuisorujussuit kisingajammik takkuttarnerat? Tassa imaattoq uani taanna eqqartullatsiarneqartarnikuusoq eqqaamavara uani aamma kaammattuutigineqarnikuusoq aamma nalunngilara taakku erfalaseeralippassuit immaqa tunerlinngornerulaarlutik ingissinnaagaluarunik taava nalinginnaasut qinersisartut saarlinngorlutik aamma imaasinnaagami aamma taanna qinersisartunut ilaannikkut nangaalersitsisoq peqataanissamut takkunnissamut, taamaariaannaavoq kisianni immaqa persuinik qinersisartunut taanna qulaajarneqarsinnaasoq. Nå. Rosannguaq, taanna sunniiniutitut immaqa isigineqarsinnaava? Sunniiniutitut isigineqarsinnaavoq, ingammik Nuummi qinersinerit taakku aallakaatinneqarmata tunuani uku erfalasuarilerlutik ilai pattaaterujussuartut ilai puu taamatut nipiliortut. Aamma imaassinnaavoq taakkununnga sunniuteqaqataasut uku Nuummi qinersikinnermik peqqutaasoq. nikassaanermut ilaannikkut aamma sangutinneqartoortarami taanna illersuivallaarluni immaqa. Una aamma eqqarsaatigalugu Ilulissani qinersiartortut amerlanerusimanerat. Niels Thomsenikkut Nivi Olsenilu KNR-ikkut oqallitsitsineq ammarmat siulliullutik Ilulissani qineqqusaarput illoqarfimminni. Taanna immaqa aamma pinngitsoorani sunniuteqaqataasimassaaq. Pissanganarpoq aamma unnuup ingerlanerani kisitsisinik takunissarput. Maanna kujavarterluta qinersivimmut Qaqortumiittumut attaveqassaagut, tassani suleqaterput Jørgen Simeonsen piareersimavoq. Joorut, qinersivissi ullumikkut qanoq ingerlava? Ja, tassa ullumikkut qinersivik pisarnermik ingerlavoq. Ullaap tungaa sila qulisimalluni nillikuukkaluarpoq. Taava paasinarpoq ulloqeqqani aamma soorlu qinersitsisup oqaatigigaa 2014-imi qinersinermut sanilliullugu ikinnerulaarlugu qinersiartissimavarput ullumi. Ulloqeqqanut. Massakkut pissanganassaaq oqaloqatigeqqinnissaanut qanoq pisoqarsimanersoq. Qanormi ukua qineqqusaarnerit aallakaatinneqartut saniatigut. Qineqqusaarneq qanoq Qaqortumi ingerlanikuua? Aallakaatinneqanngikkaluartunik. Tassa maani Qaqortumi sumi tamaani qineqqusaarnerit ingerlalluartutut taasinnaavarput soorlu katersortarfimmi. Aamma lokalradiokka qineqqusaartarput taavalu aamma allanut soorlu utoqqarnut aamma qineqqusaarteqartarluni. Maluginiarpiummi soorlu suut Qaqortormiut soqutiginerusimaneraat uani qinersinermi? Apersueqattaarnertinni malunnarpoq soorlu mittarfissamik tunngasut, aatsitassarsiornermik tunngasut, taava takornariaqarneq inuussutissarsiornerlu tamakkua oqaluuserineqarnerat malunnarpoq. Soorunami aamma ilaatigut inunnut isumaginninnermik tunngassuteqartut allallu. Ilinniartitaanermut tunngasut Qaqortoq ilinniartitaqarfiugami tamakkua sammineqangaatsiarput. Ilissinni Qaqortumi nuimanernik taaguisoqassappat, kikkut ilimanarnerpaappat Qaqortumi? Tassa nalunartorujussuuvoq uku soorlu maani Kommune Kujallermi borgmesterisimasaq aamma Simon Simonsen qineqqusaaqataagami qineqqusaarluarput, taavalu aamma Inatsisartuni ilaasortaareersut soorlu Vivian Motzfeldt taava Pitsi Høegh. Atassuminngaanniit aamma inuusuttoq Bentiar Ottosen taanna ilimagisinnaavarput taaguuneqarluarsimanissaat. Qassit eqqaani ilimagivisiuk ukua qinersivimmi sulisut ilimagaat, ilimagisaqarnerpat qassit eqqaani naammassinissaminnik Qaqortumi? Immaqa taanna pillugu qinersitsisut oqaloqatigilaartugukku Peter Petersen. Siullermik maani qanoq qinersineq ukioq manna peqataaffigineqarluartigiva? Tassa maannakkut ima 2018-imi qinersiviup naaneranut tassa 1714 qinersiartorsimapput. Taava 76,3, 03 procenti. Taava 2014-imi 1724 qinersiartorsimapput. Taava 74,76. Tassa ilimagisami angusarput maannakkut kusanaqaaq. Tassami 2014-imi 2381 qinersinnaasut. Taava ukioq manna 2306. Tassani malunnarpoq. Taava ualimuminngaanniit ima qinersiartortut amerlatsikkiartortut assut nuannaarpugut taama qinersisut amerlatigimmata. Qanormi tassa amerlanerulaartunukua procentinngorlugu? Tassa, ja, amerlanerulaarpoq 76,03, tassa 1,7, 1,27 procentimik amerlanerulaarpoq 2014 naleqqiullugu. Taava nalunaaquttap qassit missaanni kisitsineq naammassissangatippisiuk? Tassa maannakkut qineqqusaartut partiit arlariikkamik ilimanarpoq immaqa 2 timer, 2,5 timer. Taamani uanga naatsorsuutigivoq. Okay, tassa qulit qaangerneranni aqqaneq qeqqata missaani aqqaneq taakkua ilimanarput. Tassa ajutoorngikkutta tassa ingerlalluarutta ilimagivara taamani. Ja, tassa taamatut oqarpoq Peter Petersen maani Qaqortumi qinersitsisoq, qutsavigivarpullu. Allanut apeqqutissaqarpisi? Taamik tassa utaqqerujuuginnassavatsigit, qanoq inerneqassamaarnersusi Qaqortumi. Ilumut. Pisarnitsitut Ittoqqortoormiut siulliullugit takujuaannarpugut, taakkumi nalunaaquttat akunerani marlunnik siulliupput. Kisitsisillu taakkua tigusimalerpagut, atagu takulaariartigit. Aaku kisitsisit takusinnaavagut siumut taaguunneqarnerpaavoq. Partii Naleraq 59-inik taaneqarsimalluni, Inuit Ataqatigiit 48, Atassut pingasut, Demokraatit aamma pingasut, taamatullu partiit nutaat marluk marloraarsimallutik. Kisitsisit uku takusinnaasagut tupaallannartoqarpat? Aamma oqallinneq aallaavigalugu imatut tupaallannerujussuartut oqaatigineqarsinnaanngilaq, tassa tusakaneraatsigu ilaatigut Partii Naleraq sinerissami aamma tiguaalluarsimasoq. Taamaattumik ukua kisitsisit immaqa tikkuussisuupput qanoq sinerissami isikkoqartussaaneranik, aamma soorunalimi aamma Ittoqqortoormiut immikkuullarissasuupput taakkua, kisianni aamma nunatta sinneranut assingusinnaariaapput ukua ungalliinerusoq eqqarsaatigissagaanni. Tassa qinersisartunut misissuititsineq aprilimi uani pisoq ilaatigut ersersitsivoq siumut kinguariassasoq. Uani Ittoqqortoormiuni kisitsisinut sanilliutissagutsigu qanoq ippa? Tassa allaagaasigaarput soorunalimi una aamma Ittoqqortoormiut oqarnittut immikkuullarissumik inissisimagami. Tassanilu Hans Enoksenip aamma nunaqarfinnut aamma ungalliinerusunut kaammattuisarnera taanna tusarneqangaatsiarsimasutut isikkoqarpoq. Uanili Siumukkut Naalakkersuisut siuttuunerminni imaattoq ungalliinerusunut annerusumik suliniuteqarsimanngitsutut nalilerneqartarnerat aamma ersiuteqartutut isikkoqarpoq. Aammalu Inuit Ataqatigiit nalunngilarput ukiuni kingullerni imaattoq ungalliinerusuni qinersisai imaattoq taamaaginnanngikkunik ikiliartuaarusaartut. Uani tupaallannartutut isigineqarsinnaavoq Partii Naleraq, tassami misissuinermi takuarput nikinnanik uninngaannartoq, kisianni Ittoqqortoormiuni partii taaneqarnerput aappaatut inissisimavoq. Taanna tassani ima suna peqqutaasinnaava tassani? Qineqqusaarneq kingumut qiviaraanni isumaqarpunga tupannarpallaanngitsoq aamma Stine oqarneratuut Ittoqqortoormiuni piniartoqarfiunerpaasut ilaanni nunatsinni taamatut soorlu Partii Naleqqap tapersersorneqarluarnera. Taanna ima oqartoqarsinnaavoq pissusissamisoortulluunniit oqaatigineqarluni. Kisianni nalunartuuvoq uaniippoq nunap sinnerani inernerusussamut tikkuussinersoq Ittoqqortoormiuni inernerit. Taanna uanga massakkut oqaatigissallugu tunuarsimaarfigissavara. Ittoqqortoormiuni taamatut taasinerit massakkutut qanoq qangatut taasisimappat? Taamatut oqaatigineqarsinnaanerlutik. Kuupik. Aap, tassa eqqaamasakka naapertorlugit assiliaq imatorujussuaq allannguunnginnami. Soorunami partiit allanngorarput. Kisianni sumut tapersersuisuunera taanna isumaqarpunga naatsorsuutigineqarsinnaasutut inissittoq. Tunuu ataatsimut eqqarsaatigissagaanni ila Ittoqqortoormiormiut qinigaaffimmi kingullermi toqqaannartumik sinniisoqanngillat Inatsisartuni. Kisiannili Tasiilaminngaanniit takusinnaasakka naapertorlugit sisamat qinigaanikuullutik Inatsisartunut. Taamaalillunilu naluara nikittoqarsinnaassanersoq Ittoqqortoormiormiunut toqqaannarnerusumik sinniisoqalerluni taanna pissanganassaaq. Rosannguaq, ilaatigut qineqqusaarnermi misigissutsit atorlugit aamma qineqqusaartoqarpoq. Aamma Kuupiup Stenillu eqqaavaat immaqa nunaqarfinnit ukua tigusimassasut Partii Naleqqakkut. Tassani arlaatigut uani takusinnaavarput. Suu, ersarittupilussuuvoq, ukua aamma kingullertigut nalunaarutigisartagaat, soorlu Nuuk Pressikkut erinarsortoq Tuumartikkut John Olsenilu atorlugit aamma erinarsuutit Kalaallit Nunaat kalaallinut, Kalaallit Nunaat kalaallisut. Ila taakku aamma sunniiniutitut annertoorujussuarmik malunnarpoq atorneqartut, taavalu tigulluarneqartut ilaatigut. Taakkua ilimanarpoq aamma ukunani iluaqutaasimassasut arlaatigut. Kisiannimi qanoq oqassuugut. Soorlu malunnartorujussuusoq Danmarkiminngaanniit tusagassiortut allaat statsministerikkunnut allaat massakkut qinersineq soqutigineqartoq. Qanormitaava nalilerneqarsinnaava illuatungaani uagut nunatsinni kalaallisut oqaluttut, partiit arlariit malunnartorujussuarmik uagut kalaallit tassa aajuna nunarput kisittaanaperput taamatut oqaluttut illuatungaanilu isaajumasutut pissusilersorlutik pissut ilaa. Soorlu immaqa imminnut naleqquttutut isikkoqanngitsut imaluunniit. Kuupik? Tassami uani apeqquserneqartoq qulaaninngaanniit soorlu isigissagaanni tassaavoq naalagaaffeqatigiinnerup aaqqissuussaanera. Taamaalillunilu aamma Danmarkiminngaanniit ilaa soqutiginninneq annertoorujussuulluni ukioq manna qinersineq eqqarsaatigalugu. Tusagassiorfipparujussuit Danmarkiminngaanneersut maaniipput, aamma ullup ingerlanerani TV-mi malinnaalluni Danmarks Radio TV2 ataavartumik ilanngutassiisaqattaarput nunatsinninngaanniit. Taamaammat taanna pissutaavoq. Aamma illit oqaatigisat ilaa, tassa kalaallit tassa uagut nunarput, soorunalimi naalagaaffeqatigiinnermik aammalu inuiannut allanut kalaallit naleqqiullutik apeqqusiinerat avataaninngaanniit soqutiginnilernermut annertuumik imaluunniit alapernaannermut annertuumik kinguneqarpoq. Aammalu ullumikkut tusaasama ilagivaat tassa soorlu ernummatigineqalaartutut oqaatigineqarsinnaalluni ilumut nunarput sukkasoorujussuarmik avissaariartulissanersoq Danmarkiminngaanniit. Qanormi? Taamatut pissasoraaq qinersiviup tulliup ingerlanerani? Isumaqarpunga apeqqut naalakkersuinermut suliallit akornanni ikkuttoq. Kisiannili qanoq ingerlanneqarumaarnera taanna allaavoq. Apeqqutaalluinnassaaq qinersinerup inernera aammalu naalakkersuisooqatigiilersussat sulinissamut qanoq ittumik pilersaaruteqarnersut. Aap. Maanna takusinnaalerparput Ittoqqortoormiuni kikkut taaguunneqarnerpaasimanersut. Inuit Ataqatigiinneersoq Sara Olsvig taaguunneqarnerpaavoq tulliulluni Kim Kielsen. Aaku takusinnaavagut atit allattorsimasut. Partii Naleqqameersut Jens Napaattooq aamma Hans Enoksen taaguunneqarluarsimapput. Taakku arlaatigut tupaallannartartaqarpat? Immaqa annerusumiunngitsoq una Jens Napaattooq eqqaasagaanni tassa Ittoqqortoormiuni taanna qangali taaneqarluartartutut inissisimavoq, naak maannakkut tappavani najugaqanngikkaluarluni, kisianni utersaartutut tappavani tassa tatigineqartutut isikkoqarpoq. Taamaakkaluartorlu ukua partiit anginerit siulittaasui taakkua taaguulluarneqarsimapput aammalu saniatigut una Siumukkunneersoq aamma taaguulluarneqalaarsimalluni. Tassa taamatut inissinnerat immaqa tupaallannangaartoqanngilaq. Tassa partiit siulittaasui taaguunneqarnerupput, Sara Olsvig 37, Kim Kielsen 36, Jens Napaattooq Ittoqqortoormiormioq taamatut, Hans Enoksen 23 aamma siulittaasoq. Soormitaava una siulittaasut taamatut nuimatigisut soorlu aamma Ittoqqortoormiunut imatorsuaq tikinneq ajoraluartut. Ja. Ja. Martha. Taanna nalunngisanik sunniuteqarsinnaasunut eqqarsarnermut takutitsisutut uanga nalilerpara. Tassa ila namminnerminninngaanniit qineqqusaartunik ataasiinnarmik peqarpoq taama marluinnarnik taallugu ila. Taamaattumillu aamma sunniunniarnerminni nunatta qanoq ingerlariaqqinnissaanut eqqarsaataa tassani immaqa tunuliaqutaasutut taaneqarsinnaapput. Ja. Ittoqqortoormiunninngaanneersoq Rolf Wiig aamma maani Kommuneqarfik Sermersuumi ilaasortaasoq. Qineqqusaarnermi immaqa annerusumik takunngilarput kisianni takusinnaavarput nittenit taaguunneqarsimasoq. Immaqa saqqumilaannginnera arlaatigut peqqutaaqataasinnaava nitteniinnarnik qinerneqarneranut. Tassa apeqqutaaq qanoq qineqqusaarneq tappavani ingerlanneqarsimanersoq aamma piffinni ataasiakkaani qineqqusaarnera ingerlanneqartarsimasoq paasivarput ukuanani imaat nuimanerusutut isigineqartartut taakkua annerusumik nuna tamakkerlugu saqqummillattaarput. Aamma una eqqarsaatigisariaqaratsigu piffinni ataasiakkaani qineqqusaarneq ingerlanneqarsimasoq taakkua soorunalimi sunniuteqarluartarput, illoqarfinni mikinerumaartuni aamma nunaqarfinni aamma taamaalluni. Kisianni tassa taanna tupinnartoqanngitsutut inissippoq. Aap. Taava massakkut illoqarfimmut nuulaassaagut, illoqarfimmiipporlu Nuno Isbosethsen Siumukkunniippoq. Nuno, susoqarpa massakkut Siumukkunni? Illoqarfimmut nuulaassaagut. Tassa maanna Manhattanimiippugut. Qinersineq siulianut sanilliullugu oqaatigisinnaavara eqqissisimasorujussuarmik ingerlavoq. Tassa maani Manhattanimiipput immaqa inuit 30 missaat 2014-imut sanilliutissagutsigu ikinnerujussuupput. Tamaaniippullu inuit marluk tassa Inatsisartunut qineqqusaartut. Illit aamma qineqqusaarputit Inatsisartunut. Qanoq misigisimanarpa? Aap, qineqqusaarnerput aallaqqaataani unamminarsimavoq, sualup qineqqusaarnermut aatsaat siullermeerluni sassarluni. Kisianni kaammattoqatigiinnitsigut aammalu ikioqatigiilluarnitsigut partiitsinni qineqqusaarneq ataqatigiissumik taavalu ataatsimoorfiusumik ingerlapparput. Tamannalu qineqqusaarngaartuulluni toqqissisimanarluni ingerlavoq. Qanoq naatsorsuuteqarpit? Isernissat naatsorsuutigivit Inatsisartunut? Tassa kisitsinerup tamanna takutikkumaarpaa, kisianni neriuutigivara isernissaa aamma inuiaqatigiinni sullisserusunnera annertummat qineqqusaarnerullu ingerlanerani aamma inuiaqatigiinni sullisseqataarusunnera annertusiartuinnarsimammat taamaalilluni kissaatigivara aamma neriuutigivara Inatsisartuni iserlugu inuiaqatigiinni sullisseqataasinnaanissaa. Kisianni maluginiarpara tassa TV-mi qineqqusaarnermut peqataanngilatit. Sooruna? Tassa uanga qineqqusaarneq ingerlappara nunaqarfinni ingerlaqattaarlunga angalaqattaarpunga. Aamma Nuummi marloriarlunga sassaqataavunga. Qanoq naatsorsuutigivit Siumut unnuk naallugu ingerlanissaa? Tassa massakkut oqaatigisinnaavara inuit annerpaamik, amerlanerpaamik 30-pput. Aap. Massakkut aatsaat nalunaaqutaq taamaalivoq, naatsorsuutigivara inuit amerlasuut takkussuunnissaat aamma qularutiginngilara qinigassanngortitat Nuummiittut tamarmik takkussuutissat. Aap, tassa oqaatigisinnaavara maanngaanniit aallakaatitseqqikkumaarpugut. Manhattaniminngaanniit KNR-it studianut uterpugut. Nuunup apersugaa inuusuttunnguuvoq. Uani qineqqusaarnermi inuusuttut qineqqusaartut qiviassagutsigit. Qanoq maluginiarpisigit? Rosannguaq. Ima ukua maluginiakkakka inuusuttuni ukuupput Randi Evaldsen, Nivi Olsen, Aqqaluaq B. Egede Muttikkullu, taakkua ersarittorujussuupput, kisianni Siumukkunni ukua siuttuunerusut nuisarput Doris Jakobsenikkut, Karl-Kristian Kruusikkut. Tassa taakku kisimik maluginiakkakka. Kuupik. Uanga maluginiakkama ilagivaat inuusuttorpaalussuupput qineqqusaartut, aamma qineqqusaarngaartut. Kisianni aamma imaappoq. Ila nunartoq aamma qinersiviuvoq ataaseq. Taamaalillunilu ukua 232 akornanni nutaarparujussuit inuusuttorpassuit nalusagut, illoqarfeqatigiinngikkutsigu imaluunniit najugaqatigiinngikkutsigu nunaqarfinni. Taava ilisarinissaa ajornakusoortorujorujussuunikuuvoq. TV-kkut, radiokkut imaluunniit aviisitigut. Taamaalillunilu qineqqusaarngaat apersorneqartut ilanngulluni appakaanniarnermigut ilungersorsimassooq taanna qularutiginngilara. Kisiannili aamma ila ukunani qineqqusaarnerni TV-kkoortinneqartuni imaat. Salliuniarneq pisarpoq taanna uanga eqqaamavara. Kikkut qineqqusaassanersut aamma partiit iluini eqqartorneqaqqeqqissaartarpoq. Qaqugukkina saqqummissanersoq. Kisianni tassa nutaarpassuaqarpoq. Erseqqissumik sassarnissaminnut periarfissaqarsimanngitsoq. Eqqaava ilaatigut TV-kkut sassarniuttartut amerlasartut. Soorlu aatsaannguaq aamma tusarparput nunaqarfinni ornigulluni qineqqusaarsimasoq. Taakku qanoq assigiinngitsigippata, TV saavani qineqqusaarneq aamma inuit ornillugit tikillugit qineqqusaarfigineri, sarneri. Soorunami inuit tikillugit oqaloqatigalugit taanna pissarsinarnerpaajuvoq. Kisianni tassa oqarnittut nunarput qinersiviuvoq ataaseq. Aamma illoqarfinni nunaqarfinni tamarmik tikinneqarnissaat ima piviusorsiunngilaq. Taamaammat ila TV-miinniarsarineq taanna pingaartorujussuusarpoq qinigaarusukkaanni. Qanormi inuusuttut ilumut annertunerusumik partiip politikkianut sunniisinnaappat? Taamaappa? Sunniisarpat? Kuupik. Tassami apeqqutaaneruvoq siullermik partiip iluani suleriaaseq qanoq ittuunersoq. Tikilluaqqusisuunersoq isummani assigiinngitsunik apuussinissamut. Taavalu pingaartumik qineqqusaalernermi ila qineqqusaarutissat ilusilersorneqarneranni qanoq annertutigisumik sunniuteqarsinnaaneq taanna apeqqutaasarpoq taava partiit ataatsimoorluni illersugassaanik inuusuttut iluatsitsillutik ilanngussaqarsinnaanersut pingaartitaminnik. Taanna isumaqarpunga partiit aaqqissuussaanerannut attuumassuteqarneruvoq. Rosannguaq, mediat uku eqqarsaatigalugit immaqa Facebook-rivialaarutsigu. Qineqqusaartut akornanni inuusuttut qanoq takussaatigippat? Taakku Facebookimi ersarittorujussuupput immaqa tassa TV-kkoorneq ajoriaramik. Inuusuttoqatiminnut ima saaffiginnittupilussuusarput Facebookikkut. Ukua eqqaarikkakka kingullermi toqqaannaq aallakaatitsinerit, livernerit, taavalu arlaatigut videologgiliornerit, taakkua atortupilussuusarpaat. Uku ataani arlaatigut kommentarertoqaraangat oqalliseqatigalugit, ajunngitsumik tassami qinersitsissaminnik katersisarput tassuuna. Aap, massakkut illoqarfiliaqqilaassaagut, tassa suleqaterput Ane Maria, massakkut Inuit Ataqatigiit tikissimagamigit. Ane Maria, susoqarpa taakkunani? Tassa maani Inuit Ataqatigiinninngaanniit Inussivimmi malinnaavugut. Takusinnaasatsitut unnuk manna maanngaanniit malinnaasussat aatsaat isaalerput. Inuit 30 tungaanut tamaaniipput. Partiiminngaanniit qineqqusaartitat suli isaanngillat, unnuullu ingerlanerani isaanissaat ilimanarpoq. Taava qineqqusaartut ilaat Jakobine Motzfeldt maani nikorfaqatigaara. Aap, Jakobine, illit qineqqusaarneqarputit. Qanormita ingerlasimava? Nuanneqaaq, ilikkagaqarneqaaq, ataatsimoorneq annertoqaaq. Nuanneq. Inuit Ataqatigiit qineqqusaarnerat tamaat isigalugu illit qanoq igaajuk? Nuanneqaaq assut, ajunngitsorujussuarmik takkutitsipput, ataatsimoornerujussuarmillu takkutitsillutik. Pernaammik sassaravit Inatsisartunut, arlaannut puigunaatsumik eqqaamasassanik misigisaqarsimassaatit? Tassa ataatsimoornermut annertuumik takusaqarnera nuannaarsuarpara, misileeqqinissannut erinigivara. Taava unnuup ingerlanera maanngaanniit qanoq ingerlassavarpa? Tassa TV-kkut malinnaarujussuussaagut, Malia Kiuna Nukannguaq peqatigalugu appissapput, Aaluk aamma appissapput, Malia aamma aliikkusersuillataassaaq. Aa, Jakobine, qujanaq. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit unnuup sinnera malinnaarujussuussaagut. Aap, tassa Inussivimmiipputit, Ane Maria. Tassa nuimanerit tamakku suli takkutinngillat, aat? Aa, partiit siunnersortaata paasitippaanga kinguaattooqqalaaraminngooq unnuup ingerlanerani tamaannarnissaat naatsorsuutigaat suli maannganngillat. Tassa tusarparput aamma unnuup ingerlanerani aliikkusersorneqartussasut. Maani aamma uagut tusarnaartitsiffigineqartartussaavagut. Aap, Johannes Berthelsen, qilanaarisarput. Ja, massakkut tassa appissaaq. Johannes, suna atorniarpiuk siullertut? Ja, siulliullugu atussavara piffissamut tunngassuteqartoq. Tassa 1996-imi juuniugaa Sisimiuninngaanniit Aasiannukartilluta ilaqutariit Brandtikkut ilagalugit, Nassuttooq atuallannikuugatsigu Nassuttup paava pikkuginermik taava eqqarsalerpunga taakku siulitta nunagisimasaat aqqut pikkunartoq taalliarissallugu. Tassami usornartarput inuit piffissamik naalagaqaratik aamma inuusinnaasarnerat usornartarpoq. Taamaappoq. Piffissaq. Yes. Ingerlaartuarpoq unissaanani. Ingerlaartuarpoq utissaanani. Ingerlaartuarpoq qasussaanani. Ingerlaartuarpoq sinissaanani. Oqaluttuutissagumma nuannarisannik. Oqaluttuussinnaavakkit nuannarisannik. Piffissaq sussapput igorlugu. Sumi? Piffissaqarluarama suli. Uani. Malikkai tamaasa ingerlaarfigut. Sumikkuttaluunniit inuutilluta. Sinikkuttaluunniit ingerlaarluni. Uninneq ajorpoq sinissalluni. Ataatsimik amerlanerulaaq. Oqaluttuutissagumma nuannarisannik. Oqaluttuussinnaavakkit nuannarisannik. Piffissaq sussapput igorlugu. Piffissaqarluarama suli. Ingerlaartuarpoq unissaanani. Malikkai tamaasa ingerlaarfigut. Ingerlaartuarpoq utissaanani. Uninneq ajorpoq sinissalluni. Oqaluttuutissagumma nuannarisannik. Oqaluttuussinnaavakkit nuannarisannik. Piffissaq sussapput igorlugu. Piffissaqarluarama suli. Piffissaqarluarama suli. Qujanaq Johannes Berthelsenimut qujavugut. Pulaartoqarpugut tassa Sulinermut Inuussutissarsiutillit Kattuffiata siulittaasua Jess G. Berthelsen aggersaratsigu. Haluu Jess. Haluu. Jess, qineqqusaarneq maannamut qanoq illit ilaasortannut sunniuteqarsimassasoraajuk? Tassa ulluinnarni sulisartut atugaat uani qineqqusaarnermi maqaasivakka, eqqartorneqarnerat isumaga naapertorlugu annikippallaarpoq. Taavalu aamma maluginiarpara partiit ilaasa aalajangersimasut faggruppit neriorsoraat imaat qinigaareerunik annertunerusumik aningaasarsialissallugit. Taannalu soorlu assersuutigalugu Danmarkimi takornartaavoq taamatut iliortarneq. Taamaattumik pissangagaara aamma qanoq sunniuteqarsimassanersoq soorlulusooq oqariartortut ukua sulisartut kisimik pingaaruteqarput taakkua immikkuullarissumik qaffaavigissavagut. Tassa taanna uterfigilaarumaarparput. Ja. Kisianni ilaasortavit kikkunnik qinersisimanissaa ilimagaajuk uuma sapaatakkunnerani arfinillit missaanni tusaasatik tunngavigalugit qinersissagunik soorlu kikkunnik isumaqarpit? Maani nalinginnaasumik talerpiit saamerliillu Danmarkimisut taamatut naliliiffigissagutsigit. Taava maluginiarpara minnerunngitsumik inuusuttagut aamma sulisartoqarnerup iluani talerpimmut saariarsimasut. Peqquteqarsinnaavoq, tassa maqaasissara uaniippoq qineqqusaarnermi nunarput tamaat ataatsimut isigalugu ukiunut 30-nut qanoq isikkoqarnissaanik ersarissumik oqartoqarumannginnera. SIK-mi aamma qineqqusaartitsigatta maluginiarpara aamma allaat partiit anginerit oqariartortut ilami inuit nuukkusuttut aqussinnaanngilagut. Kisianni tassa erngumatiga aana politikerit taamatut aalajangersaanngikkunik minnerunngitsumik taakkua partiit anginerit marluk. Taava nunarput equngasoorujussuarmik inissikkiartussaaq illoqarfinnut anginernut nooraarneq maannakkut ingerlavoq, aamma ingerlajuassaaq qanoq iliuuseqartoqanngippat. Taamaattumik tassa erngumatiga aana illoqarfiit anginerit taakkuulissapput nunatsinni annertunerusumik nooraarfiusut nunatta qanoq isikkoqarnissaanut ukiut 30 eqqaanngiuppata aalajangersaasoqanngippat. Taavalu ilaasortatit illoqarfinni anginerni eqqarsartaaseq tigusimassallugu. Taamatut. Tassa taamaappoq kisianni taannaannaanngitsoq soorlu aamma nalunngikkissi sumiiffik ilaanni suliffissaaleqineq annertoorujussuuvoq, soorlu Kuummiuni 40 procentiuvoq suliffissaaleqineq. Taavalu sumiiffik ilaanni aamma sulisussaaleqilluta. Taamaattumik arlaatigut nunarput ataatsimut tamaat isigalugu politikerinik aalajangersaasoqanngippat. Taava ajornartorsiut taanna annertusiartuinnassaaq. Tassa suliffissaaleqineq sumiiffik ilaanni annertusiartorluni, taavalu sulisussaaleqineq aamma sumiiffik ilaanni annertusiartorluni. Aatsaannguaq eqqaasat taanna faggruppit, ja, ilinniarsimasut, aalajangersimasut, uani perorsaasut ilinniarsimasut, ja, neriorsorneqarput akissarsiamik, ja, qaffaavigineqassasut. Illiulluni soorlu nuanniinnassagaluartoq. Naamik, nuanninngilaq. Pissutigalugu isumaqarama meeqqat eqqarsaatigineqarpata. Taava pingaarnerpaarpaajusoq angajoqqaat pitsaasumik atugaqarnissaat. Angajoqqaat taakkua naammaginartumik aningaasarsialernissaat imaluunniit aningaasartuutit arlaatigut millissaaffigineqarnissaat. Taamatut iliunngikkutta ajornartorsiut annertusigaluttuinnassaaq. Aamma eqqaamasariaqarparput maannakkut ilinniarsimasuni sorpassuarnik sulisussaaleqivugut. Tamarmillu kikkut tamarmik perorsaasunngorniarpata taakkua qaaffaavigineqarnerit aallaavigalugit, taava kikkut sanasuussappat, kikkut elektrikeriussappat, kikkut sygeplejerskiussappat, ila ajornartorsiuteqarpugut maani nunatsinni mikinngitsumik, tassa ilaatigut ilinniarsimasorpassuarnik amigaateqaratta aammalu inuiannguit ikittunnguugatta maani nunatsinni, taamaattumik aamma taakkua mianerineqartariaqarput, taamaattumillu aamma isumaqarpunga eqqarsaatigeqqinneqartariaqarpoq nunatsinni ilinniartitaaneq, soorlu assersuutigalugu qanga sundhedshjælperinik taaneqartartut. Sorpassuarnik taassuma iluani ilinniartinneqarput aammalu paasisakka naapertorlugit nakorsinik aamma taamanikkut assut iluarineqarsimallutik. Isumaqatigiinniarnernimi politikkikkut aqutsineq pineqarinnginnami. Soorlu taakkua oqartannguatsiarmata 1 procentimik, 1,5 procentiinnarmik qaffassaaq. Ila annerusumik tunisisinnaanngilaq. Tassami lønudvalgimik, lønudvalgeqarpoq. Taavalu tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisoq taannaavoq killiliisartoq. Taamaattumik soorunami partiit iluanni imaluunniit Inatsisartut iluanni sunniiniartoqarsinnaavoq qanoq ittumik atugassaqartinneqarnersoq. Aamma maluginiassavarsi Danmarkimi isumaqatigiinniartoqaraangat Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq toqqaannartumik isumaqatiginninniarnermut peqataasarpoq. Nunatsinni taamaattoqarneq ajorpoq, taamaattumik isumaqarpunga aamma taanna nunatsinni aamma eqqunneqartariaqartoq, taamaattumik toqqaannartumik politikkikkut akisussaasoq minnerunngitsumik pisortanit eqqarsaatigalugu toqqaannartumik issiaqatigisinnaallugu. Isumaqarpimmi piviusorsiorpami faggruppe aalajangersimasut uani unnuk pædagogit taakku ilinniarsimasut perussaasut. Ilumut akissarsiaat qaffanneqassappat neriorsuutit piviusunngortinneqassappat? Taamaaliortoqarsinnaasoraa? Isumaqarpunga taamaaliortoqarsinnaanngitsoq, soorlu assersuutigiinnarlugu qanittukkut Danmarkimi Folketingimut ilaasoq taamatut oqariartuuteqaraluarput sukkasoorujussuarmik partiini tamani ikuttarneqarput toqqaannartumik isumaqatiginninniarnermut akulerussinnaanngitsut. Kisianni isumaqarpunga uani isumaqatiginninniarnermut toqqaannartumik akuleruttoqareersoq politikkikkut. Taannalu isumaqarpunga mianerineqarluinnaqqissaartariaqartoq, tassami ilaasortagut peqqinnissaqarfimmi utoqqaat illuini inulerisut allallu ulluinnarni suleruloortut qanoq eqqarsassappat, soorunami misigisimassapput namminneq isigineqaratik. Taamaattumik taanna inassutiginiarpara politikerinut taamatut qineqqusaarnermi taanna mianereqqullugu faggruppinik aalajangersimasunik taamatut neriorsuisarneq. Taamatullu oqareerlutit massakkullu qinersineq naammassereermat qanoq neriuuteqarpa illit ukiuni tulliuttunut sisamanut? Tassa uanga neriuutiginerpaarpaasara uaniippoq, suliffinnik nutaanik maani nunatsinni pilersitsisoqartariaqarpoq. Aamma aningaasaatilissuarnut ersinersuaq taamaatinniarli aningaasaatilissuinuku atorluagassagut taavalu suliffeqarfissuit pilerisaarlugit maani nunatsinni suliffeqarfinnik pilersitsissasut pissutigalugu kallerup inneraatigut Danmarkimut unammillersinnaakutsoorpugut, erngup akinganut unammillersinnaakutsoorpugut, pingajuattullu ajoraluartumik aningaasarsiat tungaatigut aamma unammillersinnaakutsoorluta. Taamaattumik tassa kajumissaariniarta suliffeqarfinnik angisuunik maanga qarmarlugit nunatsinnut suliffeqarfinnik pilersitseqqullugit. Aalajangersimasunik eqqarsaateqarpit? Naamik, Kujataani? Kujataa. Naamik. Minnerunngitsumik eqqarsaatigalugu isumaqarpunga massakkut Kujataa ernumanartumik inissisimasoq, aamma qineqqusaarnermut maluginiarpara annertunerusumik ersersinneqanngitsoq. Maannakkut Kujataani suliffissaaleqineq annertoqaaq, taamaattumillu pinngitsoorani Kujataami qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq. Suliffeqarfik ataasiinnaavoq aalisakkanik tigooqqaasoq. Taannalu tunuassagaluarpat taava Kujataani ernumanartorujussuarmik inissisimassaagut, taamaattumik isumaqarpunga Kujataani aatsitassarsiorfinnik aallartitsisoqartariaqartoq, minnerunngitsumik aamma sikorsuarnik puulukertittaramik ilaatigut piffissaq sivisooq aalisarsinnaanitillu, taamaattumik pinngitsoorani allamik inuutissarsiummik pilersitsisoqartariaqarpoq Kujataani. Jess G. Berthelsen, illit eqqarsaatigisimanngilagut, nammineq qineqqusaassallutit? Ja, jo, soorunami eqqarsaatigisarpara, ussernartorsiortarpunga, kisianni suliakka nuannarakka suliartoqarnermut tunngasut. Aamma isumaqarpunga taanna aqqutigalugu aamma sunniuteqartarluta mikinngitsumik politikkikkut. Tassami aalajangersaasimavugut aamma SIK qanoq politikkeqassanersoq aningaasarsiamik naammanngimmata ulluinnarni aamma ilaasortatta atugaat pingaarutillit aamma taakkua anguniartussaavagut. Unnuusinnerani sulerpit? Tassa uanga makkununnga ornigunneq ajorpunga, iluarinerugakkit angerlarsimaffinni malinnaarusaarlunga. Aap. Ja. Nuliallu pissangarujoorlusi. Imaassinnaavoq taanna taakkua partikammeraatinik ornikkai. Aap. Jess G. Berthelsen, SIK-p siulittaasuaq, ja, qujanaq takkukkavit. Uanga taqujuga. Maanna maani aallakaatitsivitsinninngaanniit partiikateriffiisa ilaannut ingerlaq.